Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Kleeder an d'Accessoiren. Da kucke mer eis dat emol un. Fëllt d'Këschte wann ech glift aus, de bestëmmten Artikel plus d'Wuert, Beispill de Pullover. Merci Tessy, d'Tessy huet eis dësen Exercice ausgeschafft. Sou, Bild Nummer eent. Also kinnt ee soen eng Mutz, mee mer solle jo awer de bestëmmten Artikel dohinner setzen an dann ass et d'Mutz, ass weiblech, eng Mutz. Dat géing ech soen, dat sinn d'Strëmp. An dat sinn d'Stiwwelen. Dat ass Pluriel, Stiwwelen. Hei, jo, do kinnt ee soen, dat ass en Anorak. Et kéint een awer och soen, dat ass eng Jackett, also soen ech Jackett. Hei ass och net esou einfach, do kéint ee soen, dat ass eng Box oder d'Box, mee se ass aus Jeans an dofir géing ech soen, dat do, dat ass Jeans Box mat engem S tëschent Jean a Box. Jo, e wäisst Hiem, e sächlecht Hiem. Jo, hei si Schong, awer dat si speziell Schong mat engem Tallek. Do soe mer dann Tallekeschong. Voilà. Hm, vill Méiglechkeeten. De Pullover, de Plover. Probéiere mer mol mat de Pullover. Schal. De Schal ass männlech. Kostüm, e schéine Kostüm ass och männlech. De, also dat ass u sech den Kostüm, gell? Mee Dir wësst jo, den N fält ewech virum K, dofir de Kostüm. Hei ass och e schwéiert Wuert, well Bon, mir wëssen all, wat dat doten ass, dat ass eng Krawatt. Mee wéi schreiwen ech dat elo? Schreiwen ech et op Franséisch oder schreiwen ech et scho méi op Lëtzebuergesch? Ech probéiere mol op Lëtzebuergesch d'Krawatt, jo, eng Krawatt, weiblech, also d Apostroph. An hei, jo. Ech huelen un, datt déi jonk Laut, datt déi jonk Leit haut soen, dat do, dat ass en Top. Den Top. An zum Schluss hunn ech hei nach e Rimm. Dat ass e schéine Rimm, dat ass also männlech, jo, de Rimm. Voilà, elo hunn ech alles ausgefëllt an hei ënne riets ass de bloe Knäppche fir ze verbesseren. Kucke mer eis dat eng Kéier un. Ech hoffen et ass richteg. Ech kann ech bësse méi kleng maachen. Ja, ech d'Biller all beienaner. Sou. Da kucke mer mol. Eent, zwee, dräi, wat e seet. Tiptop, alles richteg, dat freet mech. An dat war et och scho nees. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü, voilà, an ech weisen iech nach meng Kontaktadressen. Déi sinn hei. Nach vill méi esou Übunge fannt der op exercice.lu, Theorie dozou op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook, op Youtube an déi Bicher mat deenen ech normalerweis dës Sendungen hei preparéieren. Voilà. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.